الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. N na Ala tentoo koolaa subhanahu tabaraka wa taala, aniŋ ka sali n na kuntibaa kaŋ Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammad baa miŋ ye a loŋ ko ate le mu annabiyomoolu labaŋo ti, ate le mu i daa sorondaŋo ti. Wo koolaa m be moo bee kontoŋ na ɲiŋ kafoo kono, ate le mu Masjid Zubair la ɲiŋ kafoo kono ti, ka a fo ali muumee ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka Ala daani n ali bee ye duniyaa niŋ alqiyaama hayiroo la. Ka Ala daani n ali bee ye mantaa beŋo la. Ka Ala daani n ali bee ye junube kafaroo la, siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa koolaa. Ala ye m bee bendi aljanna kono. Amin ya rabbal alamin. Wo koolaa m baadiŋolu, a fele m muruta naŋ kotenke Ala la mantaa bendiroo kaŋ, ka tenteŋ walaa daa ti miŋ datita nuŋ koomanto, n na walaa daa tambilaa loota nuŋ dulaa miŋ wo lem ɲiŋ ti ko, musoo ɲanta ka ke moo le ti, moo miŋ to i ye a loŋ ko a be a keemaa soroka la, a be a keemaa topatoo la, a be a faŋ majee la a keemaa ye. Musoo ɲanta ka ke moo le ti, moo miŋ to i ye a loŋ ko a be a kee topatoo la, a be a keemaa la yaamaroolu nooma saata la, miŋ teŋ Ala sooke kuu ti, a be a faŋ majee la a keemaa ye, a be a faŋ kaayaa la a keemaa ye. Wo mu musu kendoo la taamanseeroo le ti. Ala ko, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Woto niŋ musoo keta wo ɲaama doroŋ, a fanaŋ be bula la musu kendoolu le kono. Bari musoo miŋ to i ye a loŋ ko niŋ kee ko a ye ko kiliŋ, a ko wuli kiliŋ. Niŋ kee ko a ye ko loo jaŋ, a ti loo la jee. Niŋ a niŋ a keemaa be diyaamu la, i ka a miira ko fo a niŋ a diŋo le be diyaamu kaŋ. A keemaa buka hayira soto noo a bulu, a keemaa buka i niijii noo a bulu, a keemaa buka kontaani noo a bulu. Wo musoo ɲiŋ ɲanta ka a faŋ korosi baake le, a ɲanta ka a faŋ wisitee baake le, a ɲanta ka a faŋ kosonsoŋ baake le. Woto musoo ɲanta ka ke moo le ti, moo miŋ to i ye a loŋ ko a be a faŋ majee la a keemaa ye. I miira kiilaa Muhammad alayhi salatu wassalam, a ko niŋ tara nuŋ m be adamadiŋo yaamari la a ye sujudi a ɲoŋ adamadiŋo ye, lontiŋ nuŋ m be musoo le yaamari la a ye sujudi a keemaa ye. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu a la hakkoo wara baata a kaŋ ne. A la hakkoo wara baata a kaŋ ne, woto n na ɲolu ɲanta ka wo loŋ baake le. A be wo le fanaŋ ɲaama ŋa ɲiŋ saamandi walaa daa tambilaa ɲiŋ to ko, musoo ɲanta ka ke moo le ti, moo miŋ to i ye a loŋ ko a be pari la a keemaa ye, a be janku la a keemaa ye, a be kee kuu la a keemaa ɲaa koto. Bari musoo ye tara wo ɲaama tili fula, dendika kiliŋ ne ka tara ali si hakatu, ite daa ti jiimaa kuu to, walla i buka i kuu, ali si hakatu, i daa ti karabanji kuu to, ite daa ti seneyaa kuu faŋo le to mutlaqan, bala jaatoo ti seneyaa la, ali si hakatu, siidulaa ti seneyaa la, laadulaa ti seneyaa la, foɲondiŋ dulaa ti seneyaa la. Wo mu tana baa le ti musu kundaa to, wo mu tana baa le ti, wo mu tana baa le ti. Musoolu ɲanta ka i hakkiloo tu wo poyintoo ɲiŋ to baake le. Musoo ɲanta ka ke moo le ti, moo miŋ to i ye a loŋ ko a be i kee kuu la a keemaa ye. I keemaa taata dookuu dulaa to, ko ŋa a fo ɲaamiŋ walaa daa tambilaa to. Janniŋ a be naa kata ke, i ye dindikoolu miŋ duŋ kabiriŋ somandaa, i ye kata ke, i ye i faliŋ, i ye i faŋ topatoo i keemaa ye. A doo be a to niŋ i ye wo ke, hani niŋ tara finti kuwo faŋo be i keemaa to, i la wo paree be a tinna la, walla i la wo seera diimaa be a tinna la, i keemaa hani niŋ a be finti la, a doo be a to, a be a la fintoo ɲiŋ tardendi la le. Musoolu ɲanta ka wo bundaa ɲiŋ faa baake le. Taban, doolu be a kata kaŋ baake le, walillahi alhamd. Bari musu doolu bi jee, subhanallahi alazim, i la kuwo ka kawakuyaa baake, Ala maa len soŋ mantaa beŋo la. Bii m be wutu la dulaa miŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a bi hani saayiŋ kewo la hakkoo kaŋ, ɲiŋ mu kewo la hakkoo le ti a la musoo kaŋ. Musoo ɲiŋ a ye a soroka, wa hakada, a ye a la naafuloo fanaŋ tanka, a be wo le fanaŋ ɲaama, a ye a la dimbaayaa fanaŋ tanka a ye. I ye a loŋ ko ɲiŋ mu i keemaa le ti, naafuloo be a bulu, dimbaayaalu be a bulu, baadiŋolu lelu be a bulu. A kata baake a la wo naafuloo ɲiŋ i ye a tanka. I kana a ke naafuloo ɲiŋ tiɲaadaa ti. A loŋ ko naafuloo ɲiŋ mu lontankaŋ baa le ti diinoo kono. Wo le ye a tinna Ala tabaraka wa taala ye ɲiŋ ne yaamari ko, naafuloo ɲiŋ kana a dii moolu la, moolu minnu to i ye a loŋ ko i maŋ kese. Ala ko, ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. Kaatuŋ ko naafuloo ɲiŋ mu lontankaŋo le ti. Woto i keemaa, Niŋ tara naafuloo le be a bulu, hani niŋ tara feŋ te a bulu, bari miŋ be a bulu, i kana a tiɲaa a ye. A ke sorokalaa ti wo naafuloo kono, wo naafuloo soroka a ye, wo naafuloo ɲiŋ a soroka a ye, i kana a ke naafuloo ɲiŋ tiɲaalaa ti. A be wo le fanaŋ ɲaama, diŋolu be ali teema. I kana a fo ko i be kuluuroo muumee tu la i keemaa bulu, hani. I fanaŋ ye i la katoo ke, i keemaa taata dookuu dulaa to, i keemaa be taama dulaa, niŋ sali waatoo siita, a fo dindiŋolu ye wuli i ye sali. I la duŋ feŋolu korosi, i be feŋolu miŋ duŋ na, i la diyaamu ɲaalu korosi, i niŋ moolu la hadamayaa teema wo fanaŋ korosi. Ke korosirilaa ti, i fanaŋ ye ke mararilaa ti. Niŋ i keemaa keta mararilaa ti, i fanaŋ keta mararilaa ti, ali la diŋolu, niŋ Ala ye mantaa beŋo ke doroŋ, i la kuluu ɲaa be sooneyaa la, aduŋ i be ke la dindiŋ kuluuriŋolu fanaŋ ne ti. Aduŋ saayiŋ saama niŋ moolu be jayiroo ke la, i be a fo la le ko, haa, kaari niŋ kaari dimmaa, i dimmaa ɲiŋ de, wo kuluuta baake le. Walla kaari wolu de, i diŋolu kuluuta baake le. I fanaŋ daa te bo la jee. Bari niŋ i ye dindiŋolu tu wo ɲaama, a doobaata kewo ɲiŋ, a ka siyo miŋ ke koridaa kono a ka dooyaa. A la taa niŋ naa le siyaata, walla a la taamoo le siyaata. Niŋ i maŋ dindiŋolu kuluu doroŋ, i be a fo la kaari wo de, a maŋ a diŋo kuluu fereŋ. Aduŋ niŋ i be ke ko waati wo waati, i niŋ i keemaa fanaŋ be tu la porobuleemoo soto la wo karoo la le. A be wo le fanaŋ ɲaama, kee ɲiŋ na moolu, a baadiŋolu, i ye wolu fanaŋ soroka. I ye wolu fanaŋ soroka. Niŋ i naata futuu koridaa kono, a loŋ ko a doobaata i keemaa niŋ a la moolu le be jee. Bari niŋ ite ko i be i keemaa dammaa le muta la i bulu 12 la, naam, i ɲanta ka i keemaa muta i bulu 12 la, i ye a soroka. Bari a la baadiŋolu fanaŋ miŋ be jee, kata ke kayira ye duŋ i niŋ i teema. Keebaalu ko kulloo miŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ musoo naata koridaa kono, a ye a baamaa tara jee, a ye kewo ɲiŋ na faamili moolu tara jee, a doobaata baadiŋ musoolu, walla binkewolu, walla baadinkewolu. Kata ke kayira ye tara i niŋ i teema. Kata ke kayira ye tara i niŋ i teema. Ɲiŋ kaŋ ko saama, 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 niŋ kuu dunta i niŋ kewo ɲiŋ teema, a doobaata kewo ɲiŋ baamaa le be, ate le be ke la i faasaalaa ti. Muŋ ne ye a tinna? Kaatuŋ kunuŋ i tarata nuŋ ka beteyaa le ke a ye. Niŋ a diŋo ko a be kuu laa la i kaŋ miŋ ye a loŋ ko i te a noo la, a doobaata ate faŋo le be loo la, a be a fo la i keemaa ye ko, kana ɲiŋ ke a la, a te ɲiŋ ke noo la, kana ɲiŋ ke a la, kana ɲiŋ ke a la. Bari niŋ ite ye koridaa bee ke jawoo ti, i ye a muta ko koridaa ɲiŋ bee mu jawoo le ti, koridaa ɲiŋ muumee bee ke kele le, i bee maŋ lafi i la, a ye a tara daliila faŋo maŋ tara ite bulu abadan. Niŋ waati wo waati, niŋ i niŋ i keemaa dunta ɲoo la, niŋ i maŋ i kee kuu, koridaa muumee bee be laa la i keemaa le kaŋ, a doobaata i siiɲaa be naa koleyaa la baake koridaa ɲiŋ kono. Wo le ye a tinna ka hayiroo dundi i niŋ i siiɲoolu teema, i niŋ moolu teema minnu te ye a loŋ ko i niŋ i be koridaa kiliŋ, wo mu musoo la advantage baa le ti. Naam, kuu doo fanaŋ be jee, n si wo fanaŋ koyindi janniŋ n be tambi la. Bitaŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko i be koridaa kono, aniŋ baadiŋ musoolu minnu te ye a loŋ ko i be koridaa kono, i ye kata ke i ye sila Ala la baake. I kana kuu laa i dinkewolu la musoolu kaŋ. I kana kuu laa i baadinkewolu la musoo kaŋ, kuu miŋ te ye a loŋ ko itolu faŋo te soŋ na a ke la. Wo fanaŋ mu hakkili tuutaa baa le ti de. I diŋ musoo la ko, i diŋ musoo, i dinkewo la musoo be koridaa kono. I ye dookuwo bee taa koridaa be warariŋ ɲaamiŋ. Koridaa miŋ te ye a loŋ ko a doobaata musu 10 na dookuwo, i ɲanta ka miŋ ke, i ko i be wo laa la musu kiliŋ kaŋ. Ɲiŋ kaŋ ko ka a niyo fitindi, ɲiŋ kaŋ ko ka a batandi, ɲiŋ kaŋ ko ka tooroo laa a kaŋ. A loŋ ko a doobaata diŋ musoolu le be ite fanaŋ bulu. Niŋ i taata, niŋ i maŋ i kee kuu, i ka tooraroo miŋ laa wandi diŋo kaŋ, a doobaata i be wo toorari kiliŋo laa la i fanaŋ diŋo kaŋ. Kama tadinu tudan. I ka juloo miŋ duŋ, wo le ka naa joo ti. Woto, ɲiŋ fanaŋ mu hakkili tuutaa baa le ti. Wandi diŋo le be i bulu, a kata i ye a soroka, i ye a doomaŋ doomaŋ a fee. Bari i ye